¡Huye! ¡Escapa! ¡A la fuga! ¡Ayuda! ¡Ayuda! ¡Ay, no! ¡Ay, no! ¡No! ¡Descuida! ¡Yo te bajaré, Thomas! ¡Thomas! ¡Cuidado! ¡Ayuda! ¡Mis ruedas delanteras! ¡Me derrito! ¡Me derrito! ¡Ay, huracán! ¿Qué debo hacer? ¡Lo que sea! ¡Huracán no hará entrega con ruedas derretidas! Y ahora todos se irán y nos dejarán sin ninguna ayuda. Lo merecen después de lo que le hicieron a Thomas. ¡Sí! Lo tenían aquí cuando quería ir a casa y engañaron a su amigo. Pero... Frankie, ¿estás bien? Solo queríamos ayuda. Yo creo que es demasiado trabajo solo para nosotros dos. Pero, ¿por qué no pidieron ayuda? ¿Por qué? Nadie quiere trabajar aquí. Las demás locomotoras están muy ocupadas. No llores, Frankie. Tal vez hay locomotoras que no están ocupadas. ¿Qué? ¿Qué dices? ¿Nosotros? No lo creo, no, claro que no. Somos locomotoras inútiles. ¿Inútiles? No son inútiles. Ninguna locomotora es inútil. ¿No me ayudaron a rescatar a James? Sé positiva, Lexi. Pregúntate qué puedes hacer. ¿Puede ser lo que sea? No, no podemos hacer nada. Pero lo intentamos. Sí,